Seguimos con todos ustedes desde la Plaza de Constitución de Mora de Toledo, presenciando y llevándoles también este desfile de carrozas de la 54 Fiesta del Olivo, cuando sobre la plaza se encuentra la Escuela de Folclore de la Diputación. El Currapapo. Esta peña nació de otras dos llamadas, el Buey y los Bolillos, que decidieron juntarse para pasarlo mejor. Estos 30 jóvenes el año pasado presentaron cosas típicas de la fiesta: un servilletero, una jarra, un pincho. Pero este año quieren presentar una carroza sobre el antiguo juego de las chapas, pero modernizado como un campo de fútbol. Y nos recuerdan uno de los grandes momentos del fútbol español: el partido del 12-1 a Malta. Dicen que los niños de hoy deben jugar a estas cosas y no tanto a los videojuegos. Y aprovechando la plaza nueva, ahora sí podrán hacerlo. A pasarlo bien, chicos, y no nos olvidamos de mandar vuestro cariño a vuestras madres, que como dijo uno de vosotros, José Luis, son lo más bonito del mundo. Fuerte aplauso para la peña El Zurrapapo. ¡Qué montón de muchachos! A ver, venga, que no se os oye, hombre. Ahí, hombre, ahí. Dicen, con los botellines que hemos bebido, todas estas chapas hemos conseguido para participar en la Fiesta del Olivo. Si un buen rato con los amigos queréis pasar, echar un partido de chapas y todos a disfrutar. Hace unos cuantos años, unos poquitos nada más, a este juego de chapas nos encantaba jugar. Con esta carroza queremos representar los juegos de nuestros padres que no queremos olvidar. ¡Buenos días, Zurrapapo! Ahí está. Aplauso para los chicos de la peña Zurrapapo, que desde la tribuna también los aplauden. Eso está bien. Adelante la carroza del grupo de la peña Zurrapapo, muchas gracias. Vamos avanzando. Que lo paséis bien y que lo disfrutéis. Y vuestras madres se han quedado informadas de que las queréis mucho. José Luis, ¿dónde estás que no te veo? José Luis, aquí, en tu frente. Aquí, aquí. Aparece ahora en la Plaza de la Constitución el carro que presenta la peña El Gabusino. Los olivos de Mora son igual a los morachos por sus profundas raíces, altas ramas y fuertes brazos. Del olivar a Mora siempre.